Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mawquran wa marhuma wa tabarrukana min ba'dihi tabarrukan ma'suma wahdina wa wafiqna li ta'atik wansurna 'alal qaumiz zalimin wa adkhilnal jannata ma'as sabiqin. Ya alim alimna wa ya khabir akhbirna bihaqqi qaulika nabba'ani al alimul habir wa bi barakati basyirin nadir. Para ustazah, para qari'ah, para hababah, para syafir, syarifah, para keluarga barataan, jamaah pengajian hari Kamis yang mudah-mudahan kita selalu dirahmati, diberkahi, diridai dan diampuni serta dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur alhamdulillah senantiasa kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala serta salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat, kerabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara hal-hal yang makruh ketika kita melaksanakan salat, yaitu di antaranya adalah kappu sya'rihi wa saubihi. Ulang sedikit, yaitu kita menahan rambut atau baju atau pakaiannya. Lalakian nih, yang rambutnya panjang bila hendak sujud kena menahani ke rambut supaya jangan sujud di rambut, makruh, maka disuruh bakupiah. Nah ini, makanya bibinian pulang disuruh becumplung, ini tuh telkung. Karena kan jadi hatian asa gugur menyisit, gugur menyisit, aur sasisit ha, hendak ada disisit, gugur rambut apa batal sholat. Nah jadi makanya batal kung bahari itu mukana bahari batu lagi bedagu, ya kah? Lain bedagu nang belubang itu apa ngarannya tuh? Ya bedagu tuh di sini ya kah? Karena kalau tasisit ke muka bisa kelihatan ini nih. Nah ini bagian daripada bukan muka. Karena nangaran muha itu adalah kebiasaan tumbuh rambut sampai ke bawah dagu, itu aja nangaran muha. Kalau ini nih kada muha lagi itu. Nah keluarga yang dirahmati Allah gitu. Jadi pakaiannya pun mukonaknya pun nang nyaman dipakai lah. Nah nang nyaman dipakai, umpamanya pian bisanya nang terusan, amun bisa nang panggalan, itu nang bepanggal tuh. Cuma kalau nang bepanggal tuh banyak kehati-hatian. Ya kan kalau bahari mukana kita bahari tuh nang beterusan aja. Wah ini ada nang bepanggal tuh kan macam-macam pulang. Ada nang di atasnya habang, di bawahnya putih, jadi kayak merah putih. Warnanya macam-macam, ada nang batik, untung gak ada gambar wayang. Itulah. Jadi jangan juga kita memukana tuh nang terlalu banyak coraknya, nang terbanyak warnanya, bergambar-gambar. Kenapa? Kawan kasihan di belakang. No mahayal gambar napa aja kawan niya. Nah jadi nang bagus kalau putih atau hitam bisa, ya kah? Nah ini putih itu. Kita nih kalau di Indonesia paling banyak putih, ya kah? Nah jadi kalau nang panggalan tuh tahu dah kita jaga nang kayak waktu sujud jangan sampai kita sujud di mukona kita, ya kah? Di mukana pian dulu segala mukana. Nah itu, nya kan kadang-kadang mukana tuh nang kayak arunan martabak. Allahu Akbar burja kah? Sujud kita di mukana tuh, maka hukumnya talapik itulah. Nah ini kalau diperhatikan. Nang kedua, lamun kita kadang mantuk mandi tuh bibinian lah, tapi di dada langsung pakai mukana. Nah cakap baju dasar hulu karena Allahu Akbar. Kalau mau angkatnya ketinggian kelihatan bahu sini, tapi nya kada belapisan. Nah langsung kelihatan bahu.
malaikat oma. Itulah. Jadi terbuka aurat itu. Nah ini. Nah jadi jangan anggaran kita sahati akan pakaian dalam sembahyang. Kalau kita dalam sembahyang sahati akan pakaian, itu memuyarkan kehusyuan kita, makruh juga itu. Yang kedua, rab'ul basar ila sama, makruh. Kita waktu sembahyang mengangkat pandangan ke atas langit. Kalau ada hajat, kita sembahyang, ini disunatkan pandangan mata kita ke tempat sujud kita. Sekalipun kita sembahyang di muka Ka'bah. Sekalipun kita sembahyang di muka Ka'bah. Mudah-mudahan berataan kita sembahyang di muka Ka'bah. Kan Ka'bah mencungkung tuh. Maka kita tetap sujud, pandangan mata kita ke tempat sujud kita. Memang sunat kita memandang Ka'bah. Nah, hada makanul aidhi bika. Ini adalah tempat berlindung kepadamu ya Allah. Nah, itu. Jadi itu sunat memandang Ka'bah di luar sembahyang. Kalau waktu sembahyang tetap kiblat mata kita tuh ke pasujudan. Nah, jangan kemana-mana. Itu. Makruh waktu sembahyang mengangkat pandangannya ke langit. Apakah tidak takut dia, kata Nabi, diambil pandangan matanya? Nah ini. Ada dahulu kisah seseorang waktu sembahyang menyirit lawan anaknya. Karena amat sayang lawan anak, menyirit lawan anak. Gara-gara itu dia diuji oleh Allah, diambil pandangannya, diambil penglihatannya. Itu. Karena Allah Ta'ala tu buat panimburuan pada bibinian nang panimburuan. Maksudnya apa? Ketika kan cangang ke lain tuh mudahnya kayak memperhatikan nang lain. Dan Allah Ta'ala tuh orangnya Allah Ta'ala itu sangatlah penimburuan cemburu kalau kita ke lain itu. Jadi kalau sembahyang muntung mata hati semuanya kepada Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nang paling ngalih apa yuk kepada Tuhan? Nang paling ngalih Bu, pikiran. Waktu sembahyang tuh nang paling ngalih, amun awak udah ampah ke kiblat lah, pandangan mata udah ke bawah, nak bubuk benar udah. Tapi nang ngalih menundukakan pikiran. Kayak apa caranya? Coba kita dalam sembahyang tugas-tugas masing-masing aja. Coba kita tugas masing-masing. Apa tugas masing-masing? Nang membaca tugasnya apa Bu? Muntung. Tato. Nang bagarak tugasnya apa? Anggota. Sami Allahu liman hamidah. Tugas muntung membaca. Tugas tangan mengangkat. Allahu Akbar. Bungkuk kita sujud. Tugas awak kita sujud. Buntung kita Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nah, nang jarang kita lupa, nang banyak kita lupa tugas hati. Tugas hati apa? Ingat. Ingat itu bukan di sini, tapi di sini. Nah, ingat itu bukan di sini, tapi di sini. Kalau kita mengatakan ini ngalih, Allah ngalih. Nah, ini ngarannya nafsun natiqah. Maka ini katuju bepandir. Ini nih, maksud katuju bepandir tuh katuju kemana-mana. Coba kita sampai yang Allahu Akbar. Ini tengah hari ini nggak waluh tuh ada pang lagi tuh bepandir nih. Maka coba kita alih. Johor ini aja nang berucap Allah Allah, bukan diucap di muntung. Ini tugasnya. Maka insya Allah kita kawa. Coba ulun kita buktikan lah di majelis ini, kita buktikan. Coba pian ingatakan sebut nama Allah tapi di sini Allah. Coba 1, 2, 3. Yang disambat di muntung di sini. Kawalah Bu, macam-macam. Nah, coba kita di sini. Coba seberataan kita andak menyebut bukan di muntung lah, bukan di pikiran, tapi di sini. Allah, 2 jari di bawah susu kiri. Nah, sudah kayak apa kira-kira?
Nyaman hati kada. Sebab perhatian kita ni cuman sebuting. Muha hati ni sebuting aja. Lamun pian tu mahati akan mencucuk jarum, kada tahati akan anak membalik banyu. Karena sebuting aja perhatian kita. Tapi kalau pikiran kita kau bercabang. Napa buktinya nah? Ada berisi duit 500.000 dengan saat bersamaan kita kau memikirkan kayaknya 500.000 nih anak nukar jalbab ini anak sama waktu itu kawa kita bercabang macam-macam. Makanya kita sembahyang tuh jalan kawa pikiran kawa ke Banjar. Pikiran ini. Nah coba. Jadi kita disuruh ingat dengan hati bukan dengan ini. Ini tugasnya berpikir, ini tugasnya berzikir. Hati tugasnya berzikir. Itu Allahu Akbar, inna salati wa nusuki wa tugas telinga mendengar, tugas muntung berucap, tugas tangan bekabak, tugas hati ingat Allah. Bukan dibaca Allah, bukankah itu? Coba kita pandang. Nah itulah ngarannya buat zikir sir, zikir yang tidak berhuruf bersuara kita kepada Allah Subhanahu. Coba kita ditahlilan. Abdul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah rami. Tapi pikiran kita kadang dicium ni di bawah ni sopang aja. Salin nang keluar dapat nang kemasak. Ini pikiran. Tapi kalau di sini kadang lalai kita. Nah coba kita la ilaha illallah Allah di sini maka ngarannya kita zikir lisan dan zikir hati, zikir qalbi. Ini mudahan kita ditolongi Allah. Oleh karena itu, nah makruh kita lah mengangkat pandangan mata ke atas langit. Nabi Ya'qub itu waktu salat, nah menyirit tadi no anak. Nah itu maka diujilah Nabi Ya'qub dengan apa? Beliau diambil Nabi Yusuf dibuat ke dalam sumur. Ujian nang diang sanaknya bah anak abah ading mati bahai di makam serigala. Ini nah bajunya dikulainya lawan darah kambing. Ujian Nabi Ya'qub pasabrun jamil, sabar itu indah. Tahuai Nabi Ya'qub kada bakalan Nabi Yusuf ni dimakan oleh serigala. Napang bajunya kada berabi-rabit berdarah-darah. Amun dikuracak apa namanya serigala pasti pang berabi-rabit. Nah cuman hidin menerima karena tahu semuanya ni ketentuan Allah ni kada pernah hujungnya itu kada baik asal menerimanya nang baik. Ini keluarga yang dirahmati Allah. Kemudian lagi makruhkan wadu'ul yadi ala hasiratih, bakacak pinggang waktu sembahyang makruh itulah. Kemudian menyapu jabhatihi, menyapu dahi. Rupanya tadi mantuk sujud asa bakarangan nih dahi disapui makruh. Nah, jadi kita waktu sembahyang makruh menyapui muha. Biar aja. Dan kemudian makruh juga merataakan kerikil nang pacang kita sujuti. Itu dahulu orang kada bemuk apa kada sejadah. Kadang sejadah kita tadingsai. Nah, anakkah atau kita kah hendak bangkit tadi ka gegehan lalu tadingsai. Kalau lah kada rapi lagi nih, lalu hendak sujud merapiakan sejadah hulu. Makruh juga. Nah, itu. Kemudian duduk seperti duduknya anjing yang semalam kita duduk di lantai batis kita lipat. Nah itu nang kayak duduk kakan masih aduh Allah nah kayak ini. Nah aduh. Nah itulah makruh. Nah itu. Kemudian meludah ke sebelah kanan itu makruh. Kalau anak dibuang ada kesulitan ke kanan ada makruh lah. Orang ke kiri atau ke bawah ke kiri ya. Kemudian lasku ahadar rijlaini bil ukhra lirrajuli wa huwa ma yusamma as-safat, yaitu adalah menguatkan salah satu kaki dengan yang lain. Nah itu apa ngarannya sembahyang maaf. Tapi kalau kita berimaman bu, imamnya nih panjang bacaannya, lalu kita panat, boleh aja kayak ini.
Tapi jangan terlalu condong. Artinya bakuat sebelah aja boleh. Kapanatan kita daripada mam sadang, ya kan? Nah jadi gitu. Dan makruh juga terlalu rapat. Nah, terlalu rapat. Kalau rapat. Awat terlalu ranggang. Makruh juga lah. Nah itu berarti. Oh sederhana aja. Kayak apa? Sekedar sekilan. Kurang lebih. Nah, kada usah sejengkal, kada usah biar anak sembahyang mengilani hulu, kada usah. Dikira-kira itu. Kemudian tasbikil asabi makruh juga, memancakan tangan waktu salat. Nah, makruh. Waduh udah juga lah. Nah, itu. Kemudian makruh ayurawiha ala nafsi bisalah wad'ul yadi ala famihi, ma'andak tangan kamuntung ke hidung sambil baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah, makruh. Atau berpicik hidung. Rupanya ada kawan yang membuang kan. Udah jangan itulah. Kemudian makruh juga mukaranatul imam fil af'al, lamun kita berimaman maimbai imam. Jadi bila kita berimaman tuh imam tuntung akan hulu ruku, hanyar kita ruku. Imam sami Allahu liman hamidah udah cagat hidin, hanyar kita bercagat juga. Allahu akbar imam sujud sudah sampai dahi ke pesujudan hidin, hanya kita sujud. Jangan beimbai lawan imam, apa-apa tak imbai, makruh hukumnya. Nah, jadi kada dapat pahala beimaman kita, makruh. Itu tarawih Mas itu. Jadi Allahu akbar ya imam. Biasanya bila sudah bar itu sampai, hanya kita rukuk sami Allahu liman hamidah, hanya kita sami Allahu liman hamidah. Ada junang berdahulu pada imam, hanya imam Allah gerebau aja, sujud sudah. Itu. Jadi kita berdudi pada imam. Makruh juga kita dalam sembahyang tasawuf menguap sakuap-kuapnya. Jadi kalau kita menguap itu dalam salat tahani, mun kada kau menahani lawan tangan tahani. Dan jangan berbunyi. Kalau di luar salat kita menguap berbunyi, syaitan galak tertawa. Nah, yudahiku syaitan jadi tertawa. Jadi kita rancak Mas ya kalau itulah. Itu syaitan tertawa. Jangan syaitan kita tertawa. Ujar orang bahari, apabila kita menguap itu ditutupi lawan mun tangan, awan tangan, mun kada ditutupi syaitan masuk. Katakanlah dasar bujuran ada hadisnya. Ujar Rasulullah, idza tasa'aba ahadukum falyumsik biyadik. Apabila menguap salah seorang kalian, hendaklah tahan lawan tangan. Nah itu. Dan jangan berbunyi, karena syaitan karena tertawa, masukkan dia syaitan, ayo. Nah jadi kalau di dalam salat nang bagusnya ditahani, terpancar banyu mata lah. Nah ya kada tahan. Cuma jangan berbunyi, jangan maka kada puas kada berbunyi. Karena bila berbunyi itu itu kan haknya hurufnya banyak, batal salat kita. Nah ini dalam salat. Biasanya ada tuh, ya kah? Terkadangaran, mulai balik dinding kedengaran. Nah, menguapnya panjang, pertanda sudah sudah uyuh itu. Makanya sembahyang Isya itu ya memang sembahyang Isya itu waktunya paling panjang. Isya lah sampai kaparak subuh. Sampai tengah malam. Mamun kawa kada usah sampai liwat jam 11. Kenapa? Karena kada nyaman lagi. Bisa takbirnya panjang pada masih. Inya bercampur kuap. Allahu akbar telah. Maka udah bila kita ni kada nyaman awak solat, maka semuanya jadi kada khusyuk lah, kada apalah. Nah ini. Kan kadang-kadang tuh kita kaina. Guring hulu. Pulanglah. Nah. Ini, pun. Nggih. Bebunyinya bebunyi wahen. Bila kita bersin wahen,
cis, kalau cis itu haja itu memang lumrah bunyi wahin. Tetapi bila kita jelaskan oh, cis wahin. Nah bila wahin kalau itu refleks kada sengaja hukumnya maaf tapi sujud sahwi. Kenapa? Karena amun sengaja kita mengucap wahin batal. Tapi karena kada sengaja ngarannya sabukul kalam, andai kata sengaja batal tapi kada sengaja kada batal maka sunat sujud sahwi. Nah, amun berucap wahin, amun cis saja kada apa-apa. Ini kan nang disambat. Amun kita biasanya bila wahin tu nang disunatakan baca alhamdulillah. Kalau alhamdulillah pang, kalau alhamdulillahnya kita tadi refleks juga, maka itu kada apa-apa dan kada usah sujud sahwi. Nah itu. Kalaunya kita wahin pas membaca Fatihah, pamanya ni ulun baca Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Cis, alhamdulillah uja ulun. Alhamdulillah. Maka ulun ulangi bacaan tadi mulai bismillah ulang. Gitu. Inya napa? Karena salah satu syarat sah Fatihah kita jangan ada mengantarainya zikir yang tidak ada hubungannya dengan sholat. Sedangkan tadi kita zikir wahin, kita pas membaca Fatihah maka kita ulangi Fatihahnya, bukan sholatnya, Fatihahnya ulangi. Nah itu. Dan kada usah sujud sahwi kada itu. Tapi kalau wahin tadi, nah kada sengaja, kada ingat tuh membatalkan sholat. Tapi amun tahu aja berhimat wahin. Makanya bila orang di luar salat, nih ada orang wahin, alhamdulillah, napa kita yarhamukallah, yarhamukallah. Mudah Allah merahmati engkau. Tapi bila kita mendengar bang wahin, napa jawabannya tahwai je kita. Kada sunat kita yarhamukallah. Nya sunat kita mendoakan yarhamukallah jika orang wahin itu mengucap alhamdulillah. Tapi bagus juga kawan kita wahin kada ingat alhamdulillah, kalau lalu kita alhamdulillah aja kita mengingatkan dia supaya mengucap alhamdulillah. Bagus ya. Nang kayak makan kita di urunan tuh sunat kita bismillah dan sunat bismillah kita benyaring. Supaya apa? Supaya orang ingat. Maka kita adalah salah satu mengingatkan orang kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya masih ada nang biar kalambatan pohon tuh menyuruhkan, kayak apa pohon? Bismillah kana. Oh jar ya, kalau padahal lapar juga sudah. Jadi itu tadi jangan ada zikir nang lain. Jadi tadi bila pian wahin, bila wahinnya tadi mau ucapnya kada sengaja, maka itu pian sujud sahwi kena kan. Nah padahal mengatakan 3 huruf 2 huruf berturut-turut lah, nah 3 huruf batal salat kita jika sengaja. Nah tadi kan kada sengaja, nah caka sengaja batal, tapi kada sengaja maka sunat sujud sahwi sebelum salam. Sujud sahwinya karena kita telanggar tadi itu. Kemudian al-isyaratu bima yubhamu li ghairi hajat. Dalam sembahyang kita mengisyarat, memberikan petunjuk kepada orang tanpa hajat. Ini kita lagi sembahyang, ada orang bercangol di jendela. Nah itu tanpa hajat. Atau lawan muntung, uja, jangan. Ya ada usaha iyalah kain aja tuntung sembahyang. Farqatul asabi, kemudian farqatul asabi, merenggangkan jari jemari. Nah, waktu takbiratul ihram, Allahu Akbar, makruh. Ketika kita duduk, mandak tangan, kan dirapatkan. No. Ketika sujud, no. Nah, ia dirapatkan derhana. Jadi kalau kita takbir pas sederhana aja, terlalu rapat kada, terlalu ranggang kada. Ujar Tuan Guru Bahari biar ranggang kayak cacak jadiin, mun terlalu rapat kayak ular kubra. Allahu Akbar. Sederhana aja. Allahu Akbar. Demikian juga kita sujud, nama andak tangan di atas paha. Dan makruh istinadu ila ma yaskutu bisukutih,
makruh kita bersandar. Andai kata sesandaran kita tuh rabah juga kita tuh ngarannya bersandar benar itulah, kecuali orang tadi memang uzur tuh maksudnya kada kawa mun kada bersandar. Nah ini kita nang sehat. Kalau sembahyang pembalakangan Fatihah apa ngarannya tarawih, wantaweng, nah nyaman benar santai hidin. Nah itu bersandar makruh. Nah keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu diantara yang makruh di dalam sholat kita itulah. Nah makruh. Jadi carilah kita pula supaya menambah kekhusyuan kita. Ya, makanya dalam salat ada orang tuh sebelum salat mandi, ya kan, supaya awak sigar jadi khusyuk kaita. Ada juga mandak kipas angin supaya baangin. Ujar arwah tuan guru di Sungai Kalang dahulu aku kami belajar, ujahidin amunnya kita berkipas angin menambah kekhusyuan bagus. Nah bagus umpamanya, atau baasi tapi menambah kekhusyuan. Mun menambah mengantuk pada makin husuk baik mati. Nah ini jadi sesuatu yang menunjang kehusuan ibadah kita kepada Allah, itu bagus kita lakukan. Makanya kalau kita mentuk memasak tuh apa namanya tuh tudung tindihi cubik kah hulu. Kenapa itu bisa mengganggu kehusuan? Nyau jak kucing. Ya kah? Ya mati caka menjarang banyu jarang apa bemasak udah di padar, ya kah? Supaya kada mengganggu kita. Kayak kita tuh nih gampang ajian kayak itu juga kan diperiksa hulu. Kainan apa? Kainan maulah kita kada khusyuk. Ini biasa pengalaman Bu. Waktu bulan Ramadan, waktu itu pesaurangan. Nih orangnya kada ada di rumah. Lalu imbah buka puasa, ya kan, imbah maghrib tuntung hendak tarawih, sudah jarang banyu. Nginggih imbah itu tulak kemana? Sembahyang tarawih kemana nih? Ke Biloy rasanya ulun, Imam. Sekalinya untung imbah hendak salam keingetan menjarang banyu. Jadi assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, langsung berdiri. Ya kalau tanpa pesan, bingung jamaah apa ini langsung mencapil. Untung julun ingatnya tadi imbah hendak salam. Caka ingatnya imbah rakaat yang kedua, oh ma. Nah, kebabang juga. Nah, itulah cakap apa? Tapi alhamdulillah tuh ingatnya itu imbah hendak salam ingat pada tadi menjarang banyu kada tamati orangnya kada di rumah. Jadi dasar bujuran kita bagus lo perhatikan supaya menambah kehusuan. Nah, keluarga yang dirahmati Allah, kira-kira ingat situ lo. Nah, ini tadi semalam janji ulun amalannya, nah tulisakan selambar aja. Ini diantara amalan-amalan bulan Rajab, yang artinya kita di bulan Rajab ini memperbanyak amal kebaikan, apapun bentuknya kebaikan, entah itu puasa, entah itu sholat, entah itu bersedekah, apapun bentuknya. Nah, nang penting benar pulang mudah-mudahan ditolongi Allah. Ujar Tuhan, fala tuzlamuna ampusakum, maka janganlah kau berbuat zalim akan diri kalian. Artinya berbuat maksiat. Itu kita hindari benar di bulan Rajab, karena bulan Rajab ini syahrul asam, bulan yang tuli, inya kada hendak benar kita umat Nabi Muhammad ini didengarnya berbuat nang kada baik, berbuat maksiat. Nah jadinya dikatakan syahrul asam, bulan yang tuli. Malaikat asa kada hendak mendengar kita ni ada berbuat maksiat. Nah kayak kita masih lah cowok lah ini hendak awan lah, jangan sampai memuyaki. Itulah artinya tuh ditekankan benar, jangan sampai berpandir oleh neneknya. Kayak itu juga Allah Ta'ala, fala tuzlamu ampusakum fihinna ampusakum, janganlah kalian berbuat zalim di bulan-bulan haram ini akan diri kalian. Nah, setiap hari dibaca 70 kali Allahumma gfirli warhamni watub alayya. Titiknya hilang tuh. Sambil kita mengangkat tangan kayak ini. Membacanya apabila-bila kah? Bagus, waktu duha bagus ya, waktu kemarian baik. Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya, Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya, Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya, Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya. Satu.
Kemudian tasbih. Subhanallahil hayyil qayyum. Titiknya hilang pulang tuh. Subhanallahil hayyil qayyum. Nah, qayyum itulah titik bertitik di bawah tuh nah. Qayyum. Tapi pian tahu aja tuh. Itu 100 kali dari tanggal 1 sampai tanggal 10 Rajab. 100 kali sampai tanggal 10. Subhanallahil hayyil qayyum. Subhanallahil hayyil qayyum. Biar sambil di jendela pian. Maksudnya sambil melihat apa di jendela tuh. Bagus lagi kalau kita khusyuk lah. Nah, setiap hari. Kalau kita bagi 20 kali imbas sembahyang. Subhanallahil hayyil qayyum. Mudahan kita ta'amalakan lah. Amin. Bertambah ini tambahan lah. Nang daripada amalan-amalan pian yang sudah ada, tambahan. Kemudian lagi itu 11 sampai 20 Rajab Subhanallahil ahadis somad. Subhanallahil ahadis samad. Subhanallahil ahadis samad. Nah itu Subhanallahil tuh mati bola tuh baris y itu. Nah ahadis samad berapa kali? 100 kali dari tanggal 11 sampai 20 Rajab. Nah ini. Jadi kalau kita hari Senin kena hidup, Senin nah hidup lah. Nah itu mulai itu Subhanallahil hayyil qayyum. Kemudian Subhanallahir rauf. Nah kada tagarisi. Subhanallahir rauf. Subhanallahir rauf. Subhanallahir rauf 100 kali dari tanggal 21 sampai 30 Rajab. Nah kita baca. Jadi berubah tasbihnya Subhanallahir rauf. Mudahan rezeki berauf. Subhanallahir rauf. Nah kemudian nang kita baca pesan Syekh Abdul Qadir Jailani minggu nang telah lalu puasa hari Kamis awal Rajab. Kemudian jadi puasa kita hari Kamis awal Rajab. Cakap kita nih Senin kalau hidup Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Nah Kamis itu kita puasa. Malamnya malam Jumat. Nah, maka imbah kita sembahyang di malam Jumat tuh sembahyang maghrib, ba'diyah maghrib atau sembahyang apa nang pian kebiasaannya, kemudian salat 12 rakaat. Sekali-kali kita sembahyang 12 rakaat. Ya kan? Kada banyak juga 6 kali salam. Artinya dua. Membaca setiap rakaat setelah Fatihah surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Nah itu kita baca. Itu ada betitik pulang. Tulisan dahulu nih. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Maka dia hafal. Kau haji sawat haji mah hafal. Belum lagi. Dah terjemah. Kada apa fotokopi gana-gana andak di tawing. Nah, bawa aja Tuhan tahu aja. Tuhannya nih dasar sungguh juga aja Tuhan sampai memfotokopi kan artinya kita ada kesungguhan, ya kan? Nah, karena nafsu kita nih mun kada dilawan-lawan boy sampai ke mati kada tegawi-gawi. Aku aja sakulir kada hafal. Bukan kada hafalnya namulah kada yang ianya kulir itulah. Inna anzalnahu fi lailatul qadar 3 kali. Dan suratul Ikhlas qul huwallahu ahad 12 kali. 12 kali. Itu serakaat. Sampai berapa tadi? 12 rakaat. Banyaklah. Banyak. Mudahan kita tagawi. Pokoknya jangan kita hulu asakan tagawi aku jangan. Mudahan kita tagawi. Berniat hulu. Kaina urusannya kaina. Nah, pas datang bulan dapat tamhunda pahala niat. Ya lah. Nah, niatakan. Itu berapa kita gawi setiap rakaat? 2 kali salam, 2 kali salam, 2 kali salam, 2 rakaat salam. Tuntung 12 berarti 6 kali salam. Setelah selesai 12 rakaat baca salawat kepada Nabi 70 kali. Salawatnya ini Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim.
Kalau kebiasaan muntung sudah wa ala ali wa sahbihi kada Bapak. Sudah kebiasaan muntung kita kan. Salawat ummi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu berapa Bu? 70 kali. Kemudian sujud. Nah, itu sujud kita. Dan baca dalam sujud Subuhun Kudus Rabbul Malaikati Waruh, Subuhun Kudus Rabbul Malaikati Waruh, Subuhun Kudus Rabbul Malaikati Waruh. Amun pian nak menghafal kayaknya 20 kali baca dengan melihati Subuhun Kudus Rabbul Malaikati Waruh, Subuhun Kudus Rabbul Malaikati. Jangan dihafal dulu, dilihat aja. Ini kayak itu metode menghafal tuh, lihati jangan dihafal. Cuma dibaca. Mbah 20 kali pian tuku pihak. Subuhun Kudus Rabbul Malaikati Waruh. Kan hafal Bu, 3 kali aja. Subuhun Kudus Rabbul Malaikati Waruh. Nah itu. Kemudian imbah kita baca itu 70 kali, boleh aja kita menghitung lawan tangan lah. Bangkitlah kita dari sujud. Nah, bangkit kita dari sujud. Baca Rabbighfir warham wa tazawad amma ta'lam fa innaka antal azizul a'zam. Itu baca 70 kali. Ini banyak nih Bulah. Nah itu. Kemudian setelah itu sujud pulang. Kemudian sujud yang lagi ya, sujud yang lagi seperti sujud pertama. Artinya baca pulang Subuhun Kudus Rabbul Malaikati Waruh 70 kali. Kemudian bangkit dari sujud, di situ pian meminta apa nang hendak dipinta. Nah ini apa aja hajat nang dipinta. Pan di luar salat. Jadi kita udah tuntung sembahyang. Nah, amun kada kawa pun jaka itu. Umpamanya asa kebanyakan inna anzalna tadi aku sakawanya napa nang hafal aja bisa 12 rakaat. Imbah itu kita sujud. Subuhun Kudus Rabbuna Rabbul Subuhun Kusub. Nah, napa nih jah baca kada apa? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ganti 70 kali. Ya seharusnya sesuai resepnya lah. Subuhun Kudus Rabbul Malaikati Waruh 70 kali bangkit. Nah disitulah kita berdoa kepada Allah. Doakan. Nah kita berdoa. Apakah doa kita? Nang bagus-bagus. Nah, utama doakan juga pasangan hidup kita, anak cucu kita berdoa. Maka kalau dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Jailani semalam ngarannya lalu berdoa kata beliau, napa tuqda hajat tak maka ditunaikan hajatmu. Nah ini sembahyang 12 rakaat. Nah ini ulun sengaja ini sampaikan karena jarang kalau nang tasbih banyak aja kan istighfar atau doa malam 27 itu ada aja di Risalatul Risalah Amaliyah ada nih tuh. Nah kalau salat ini, nah kita karena semalam oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di dalam kitab beliau Al-Gunyah itu ada sembahyang 12 rakaat. Nah amun rasa kada paham bisa aja ditakunakan. Nah mudah-mudahan pada intinya kita panjang umur sampai kita ke bulan Rajab, sampai ke bulan Sa'ban, dan disampaikan Allah usia kita ke bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Nah ingat situ kalau lelah. Nah insyaallah diingatkan kembali kita akan melaksanakan Isra dan Mi'raj pada Kamis tanggal 14 Februari kalau salah lah. Ya kan? Nah mudah-mudahan ada manfaatnya. Minta maaf atas segala khilaf dan kurangnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kesehatan kepada kita. Segala hajat-hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudahan anak cucu kita jadi saleh dan salehah. Mudahan kampung kita, rumah tangga kita, rumah tangga yang as-sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Minta maaf, minta ridha, minta halal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Nas'aluka ilmal khaifin wa inabatal mubitin wa syukra sabirin wa taubata siddiqin. Wa nas'aluka an tazra'a fi qulubina ma'rifatik hatta na'rifuka haqqa ma'rifatik kama yanbaghi an tu'raba bi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Nabiil Ummi wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup dengan surah Al-Asr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu العظيم. تقبل الله منكم منا ومنكم يا كريم.